İyi günler arkadaşlar, oyun dünyasından herkese merhaba. Bugün modlu Minecraft'imizin 13. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sanırsam 13, evet 13. Bugün işte dungeon buldum, bir tane geldim. Birincisini burada, ikinci dungeon da burada arkadaşlar. Nerede? Burada. Köylülerin orada, oraya gideceğiz, ikinci dungeon'a. Bayağı yoruldum, bakın. Ev burası, böyle dolaştım gerizekalı gibi. Böyle dolaşarak buraya geldim. İşte buraya geldim. Buradan şeyler aldım. Bunu görmezden böyle gelmişim. İşte burada bir tane dungeon buldum. Geldim. O bir şey var diye onu geberttik işte. İşte efendime söyleyeyim, ondan sonra buldum. Tier 2 şematiği çıktı. İşte siz zannedeceksiniz aldı game moddan koydu zannedeceksiniz ama vallahi game moddan koymadım. Bunu, şu anahtarı alabiliyoruz mu? Sanırsam alamıyoruz. Ama vallahi yemin ettim, hatta koymadım ben bunu, game moddan falan almadım. İstiyorsanız öbür dungeon'a da gidelim hemen. Bu dungeon'dan çıkalım, öbürüne gidelim. Durun, şuradan biraz alayım, lazım olur bunlar. İşimize yarar. 64 tane falan olsun. Alayım. İşte daha biraz önce, hatta video çekmeyecektim bugün pazar günlerden. Video çekmeyecektim işte. Baktım tier 2 şematiği. Ben de dedim çekeyim, tier 2 şematiğimiz oldu. Çekeyim dedim. Bir arada düşündüm. Şimdi arkadaşlar bunu game moddan aldığımız sanacak dedim. İşte falan filan, onu düşünürken oldu. İşte video çekeyim dedim, ne olacak. Arkadaşlar bana inanırlar falan dedim. İşte bunu geberttim. Tam olarak buraya fırlattı. İşte buraya fırlattı bizi. Ve de ondan sonra geldim. Burada geberttik bunları. Helal olsun bize. İşte buradan geçtik falan filan. Buradan işte efendime söyleyeyim, bunlar çıktı, demir falan çıktı. Şimdi buraya gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Burası karanlık. Buraya şey koymamışım mı ben? Koyayım. Hadi neyse, zaten gidiyoruz, nereye koyacağım. Arkadaşlar bunu öldürdüm. 64'ten kaçı çıkarınca 43 kalıyor. 11. Aha, burada varmış la bir tane. 11 okum falan gitti. Evet 11. Ya 11 ya da 21 falan işte, neyse. Matematikle ilgilenmeyi, sıfır matematikle ilgili hiçbir şey aklımda kalmadı. O yüzden çıkalım, bir de öbür şeye gidelim, dungeon'a. O akşam da olmuş. Creeper da vardı bir tane. Biz neden ölmüyoruz? Şu canımız gitmedi. Barışçılda da değiliz. Göstereyim arkadaşlar. Kolaydı, hatta normale de alayım. İşte şimdi buradan nasıl çıkacağız? Bunları kullanarak çıkacağız. Nasıl çıkacağız başka? Bunlardan çok lazım değil zaten. Köylerden soymuştum lazım olur diye. Bizde o geri dönüştüren mod yok. Yaptığımız eşyaları geri dönüştüreceğiz ya. O mod bizde olmadığı için yatak da almadım yanıma ya. Evde olacak galiba yatak. Bu arada dünyaya geri döndüm. Söylemiştim size döneceğim diye. Döndüm dünyaya. Bir şeyler aldım dünyadan. Gösteririm eve. Eve gidince. Çıkmışız zaten. Ne tarafa gideceğiz? Şöyle. Doğru mu? Evet. Gidelim şimdi. Doğru gidiyoruz. Şimdi böyle bebeler gibi gidelim. Elimizde kılıncımızla gidelim. Bugimizi alsaydık keşke diyeceğim. Bugi yapmamıştık. Bugi şematiği yok. O şematik mi gerek on? Evet. Bugi şematiği yok. O yüzden hiç almadık. Doğru gidiyoruz. Evet. Doğru, devam. Devam. Tamam.
Gidelim. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Tamam. Şöyle neye basarak? Şöyle. Yok yok, yanlış yola saptık. Heh, tamam. Tamam, doğru. Burada da ayda da ay yaratıkları yok mu ya? Şimdi şu ağzımı açtım, çıkarlar. Sonra boku yeriz. Ondan sonra da işte yanlış yola gidiyoruz. Ha, şöyle. Buradan böyle yardır doğru. Bakalım, evet doğru gidiyoruz. Kılıç elimde. Hı, gelmişiz. Devam devam. Şeyimizde şuna bakalım. O az kalmış. Yettiği kadar yetmediği kadar 2 tane daha var. O bize bir girip çıkmamıza yeter, rahat yeter. Geldik mi o dungeon'a? Yok, var daha. Hadi. Acıkmışız ya tabi. Şöyle bir kendimizi doyuralım. O kadar hayvanla savaştık. Hı, az kaldı. Köylüleri de bir soyarız. Bir şey var mı bakarız. Ayda 2 dungeon bulduk. Sonra evi bulabileceğiz mi? Evde şurada zaten. Bir şey yapıp buluruz ya, sorun değil. Ayda dungeon bulamayız diye düşünüyordum ama bulduk dungeon. İyi, güzel oldu. Bulduğumuz ikinci burada da tamam. Gelmişiz işte, ya burası. Yok yok. Dungeon. Geldik. Koy lan şu meşaleleri. Koy valla. Dur, bunları alalım. Ney bunlar? Bilmiyorum ki vallahi ne. Ay peyniri galiba. Sefa abiden duymuştum. Ay. Vallahi öleceğiz, öleceğiz. Lan zombi. Daldılar kardeş bana. Lan yürü git, yürü git. Lan gidin kardeş. Gel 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 gel. Zırhımız olduğu için ölmüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şunu kır. Ha, tamam. Şunu da kır lan kır. Burada 3 tane olması lazım. Yok. Başka yok. İnşallah şunlar yeter. Muhtemelen yetmeyecek. Allah büyüktür, bakacağız artık. Böyle her yere koymayayım ben de. Şunları al işte, efendime söyleyeyim. Yer kaldı envanterimizde. Yer kalmadı, bunu atma. Şu 4 taneyi at. Onu alınca. Son bir etini at. Şu lazım. Dişleri at zaten. Şarkı dinleyecek halimiz yok. Bunu al, tamam. Ne tarafa doğru? Tamam. Dümdüz. Dümdüz gidelim. Şunları ben değiştireyim ya. Ha, tamam.
Tamam. Lan. Ne tarafa gideceğiz? Yok, bu yanıltmaca burada. Burayı ben şunları alayım bakayım. Gelin lan şöyle. Tamam. Allah. Krep gitti. Aha. Bu örümcek de gitti. Bu da krep gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam. O patladı, o gitmedi. Direkt patladı. Bu tamam. Bu tamam. Okey. Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar sesim kısık mı geliyor acaba? Kendim kısık konuşuyorum ananı. Vallahi lan siz bana hiç şey değilsiniz. Sorun değilsiniz. Artık ölmüyorum da üzerimdeki kaskı zırhı gördünüz arkadaşlar. Uy, çok pis patlattı lan bu mal. Kıracı kır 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 kır. Bu kadar iyi olacağımı düşünmüyordum ya ben burada. Süperim. 28 tane kaldı. Son 28. Hatta 27. 26 hatta. Gel hacı gel gel gel. Gel gel. Tamamız. Örümcek de geldi. Örümcek. Bak bulaşmasalar ölmeyecekler var ya. Burada olacak. Hayır yok. Burada değil. Ah, burası işte. Bunu kır, bunu al, tamam. Hemen bunu da kır. Bunu da kır. Tamamız. Ana. Ne oldu lan? Ha. Tamam. Doğru değil mi? Böyle gideceğiz. Tamam. Ödüm patladı birden. Geldik mi? Yok. Böyle mi böyle mi? Bence böyle. Ölüyoruz ya galiba. Tık tık canımız gidiyor da hayır. Hepsi tamam. Aa. Hacı sana şununla dalayım, hiç uğraşmayayım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Biraz önce yay attığım için mi nedense oyundan attı beni. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Lan canına susadı lan bildiğin. Aman tövbe tövbe. Gelin lan. Başka canına susayan var mı lan? Var mı lan canına susayan? Canım da gitmiyor ha nedense. Orası iyi lan. Canım falan gitmiyor benim. Patla işte lan, patlayacak. Şunu geberteyim ben hemen. Kır. Şuraya koy. Gel hacı, sen canına susadın galiba. Gel. Oğlum canına susayan benim yanıma geliyor. Onu baş 13 meşale. Son 13 meşale. Ben buraya da koymayayım hatta. Aha geldik. Bu domuzun yanına geldik işte, gördüğünüz gibi mal orada. Buradan yay fırlatayım mı lan acaba? Ha, yakaladı. Vallahi kurban canına bak lan bunun. Yo anasını. Yine oyundan atabilir arkadaşlar. Yay kullandığımız için. Gördüğünüz gibi bunlar hiçbiri fayda etmiyor. Sefa abi izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hiçbiri işini görmüyor ve canı az kaldı. Hacı yavaş öldür ya, yavaş. Tutamıyor da gerizekalı. Kendini şey yaptı ya. Bildiğin. Atması öldürecek var ya bizi. Eğer atmasa. Son ok. Geliyor. Son değilmiş. Son. Bu son. Son. Evet. Son. Son. Ve öldü. Ve öldü. Patlayacak şimdi gerizekalı. Bom. Anahtarı ver bize.
Anahtarı bence aldı mı? Bakalım hemen. Almış. Anahtarı almış. Şimdi. Nerede bizim o oda? Şu değil mi? Evet bu. Şöyle. Meşalemizde bu. 9 meşale kalmış zaten. Hemen arkadaşlar anahtarı koyalım. Açalım. Burada da ay taşıtı şematiği. İyi güzel. Ay taşıtı şematiği. Eğer zaten hiç lazım değil. Şurayı biraz toplayalım ya. Şu anahtarı nasıl geri alabiliyoruz? İstemem ya, yerim anahtarını ben. Sonra 3 kafalı creeper'la uğraşacağız. Ah falan da filan da işte. Ben neden ölmüyorum ona ölmedim. Şey yaptım. Bu arada arkadaşlar neyse onu söylemeyeceğim şimdi. Olur. Hiç söylemeyeyim. Sonra gerçek olacak falan, sinir bozacak. Oh be, oh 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 be. Tamam. İşte şöyle efendime söyleyeyim. Bunları topluyorum. İyi, güzel, hoş. Evet. Belki de 20 bölümden uzatırız. Belki astronota gittiğim zaman bitirmem. Belki yine eve gideriz. Kargo roketleri falan göndermeye çalışırız. Gidecek mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Hemen bunu eve gideceğim, bölümü bitireyim. Eve gittikten sonra burayı bayağı sömürdük. Değil mi? Hatta burayı da al. Bu neden alınmıyor ki? TNT patlatır mı acaba? Yok vallahi alınmıyor. Hiç uğraşmayın. Aa aynen. At lan şu kemik tozu lazım. Meşale burada işimize yaramadığı için, kömürümüz de bol olduğu için atıyoruz ve istikamet ev. Ondan sonra da yürü git. Öyle değil mi? Tamam. Köylerde soymayacağım ya. Vazgeçtim. Yazık çocuklara. Böyle. Güzel valla. Soyduk. Her yeri güzel soyduk. Orhan. İnşallah eve gidebileceğiz. Evi bulabileceğiz ve çıktık. Buradan nasıl çıkacağız? Böyle zıplarsam olmuyor. Ne lazım? Şunlar lazım değil ya. Koy şöyle çık. Var diyelim ki ya. Şöyle koy şuraya kadar çık lan biraz daha. Tamam. Bundan sonra da çık. Çık lan, ha tamam. Şimdi böyle gitsem uzak olur. Şu kestirmeden şöyle yardırayım değil mi? Böyle dön. Hah tamam aynen. Böyle yardır. Burada köylüler zaten. Şöyle kestirmeden yardır. Vallahi burada var bunlar. Hayır, biraz böyle. Evet. Şimdi eve de 2 saate gideriz. Yemeğimiz bitti. Hemen yemek yiyelim. İsterseniz göstereyim arkadaşlar normalde. Normalde arkadaşlar öyle gidelim.
gidelim. Şu sesimi de bir çok kısmışım. Kendi sesimi. Ay yanlış gidiyor. Ve bayağı yolumuz var. Başka dungeon görsem almayacağım arkadaşlar. Hiç girmeyeceğim. Uğraşmayacağım. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Doğru mu değil böyle. O, tamam doğru. Yardıralım bacım. Ah, tövbe tövbe ne diyorum ya. Tam bir şey patladı orada. Tam burada bir şey. Lan vallahi bulaşma. Ben karışmam aga. Karışmam ve ben evime giderim. Şöyle bu dungeon'a baktık zaten. Başka bir dungeon yoka benziyor. Gözükmüyor. Bakayım. Ya Ü'ye bastım yanlışlıkla. Tamam yaklaşmışız eve. Bir tane buggy yapayım ama buggy şematiği yok değil mi? Lan dungeon değil mi burayı? Yok evimiz böyle bu tarafta. Tamam. Geldik zaten neredeyse. Hadi hadi çabuk ol. Oha nereye kadar geldik? Evimizde gözüktü. Oh be. Evi şeyden yaptım arkadaşlar. Yine bunları bitirmeyelim diye. Sefa abiye uydum yaptım. Ne yapayım? Sefa abimizin yaptığını biz de yapalım dedim yaptım. Ve eve de alalım. Gördüğünüz gibi evde hemen şunları hemen açayım bir. Ah şu dur. Chest'i. Bu dolu zaten. Bu chest'i boşalt. Şu şematikleri al. Ha tamam. Ben bir eve gideriz sonra öbürki bölümde artık. Öbürki bölümde eve gidelim. Chest yer kalmadı. Şunları da atalım. İşte canımız gitmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maden yok. Bizim maden kazmamız lazım bizim. Arkadaşlar izlediğiniz teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.